Le ciel était gris ce jour-là, comme si même les nuages pleuraient avec elle. Fatoumata se tenait droite, malgré la douleur qui lui broyait le cœur. Le voile noir qui couvrait ses cheveux s'agitait légèrement sous la brise froide. Autour d'elle, une foule s'était rassemblée pour rendre hommage à son mari, Bakari, un homme respecté dans leur village. Mais les murmures étaient aussi tranchants que des couteaux. Regardez-la, elle ose venir ici comme si elle était une veuve digne. Si Bakari est mort si jeune, c'est sûrement de ses soucis avec elle. Fatoumata entendait tout. Les mots perfides des belles sœurs, les regards méprisants de certains hommes du village, même les soupirs condescendants des femmes âgées. Elle serra plus fort le bouquet de fleurs blanches qu'elle tenait dans ses mains tremblantes. Chaque pétale semblait absorber ses larmes silencieuses. Les souvenirs de son mariage avec Bakari déferlèrent en elle, les premiers rires, les longues soirées sous les étoiles, mais aussi les coups portés par une société qui la jugeait toujours insuffisante. Bakari, lui, avait été bon, quand personne ne regardait, mais il était aussi le fils d'une famille qui ne supportait pas de voir leur précieux héritier sous l'influence d'une femme indépendante. Fatoumata avait été accusée de tout, de ne pas enfanter assez vite, de travailler trop dur, de vouloir une voix dans les décisions familiales. Le cercueil fut descendu dans la terre rouge. Fatoumata sentit son cœur se fissurer un peu plus. Alors que les prières montaient vers le ciel, une main brutale l'attrapa par le bras. « Tu n'as rien à faire ici », murmura froidement l'aînée de la famille de Bakari. « C'est moi, sa femme », répondit-elle fermement, même si sa voix tremblait. « Pas pour nous. Tu n'étais qu'une ombre dans sa vie. Maintenant pars. » Les autres femmes du village regardaient, certaines avec curiosité, d'autres avec une indifférence cruelle. Fatoumata sentit une rage froide monter en elle. Elle avait été silencieuse trop longtemps. Elle retira son bras avec une force qui surprit même son assaillante. « Écoutez-moi bien, » déclara-t-elle d'une voix claire. « Bakari était mon mari, mais aujourd'hui, je ne suis plus sous l'ombre de personne. Vous pouvez me mépriser, me chasser, mais je suis vivante, et je continuerai de l'être, libre de vos chaînes. » Un silence tomba. Même les oiseaux semblaient suspendus dans l'air. Fatoumata déposa son bouquet sur la tombe, les yeux brûlants mais secs. Elle se redressa, plus fière que jamais, et tourna le dos à ceux qui l'avaient toujours jugée. Chaque pas qu'elle faisait loin du cimetière était une victoire sur le poids de l'oppression. Ce jour-là, alors que la terre recouvrait le cercueil de Bakari, Fatoumata enterra aussi la peur et la soumission. Elle était prête à renaître.